Raza, Texas Longhorn. Es una raza bovina de ganado que procede de Texas y es la única que tiene raíces en los Estados Unidos. La raza ha existido durante siglos, producto de un cruzamiento entre la raza retinta o la blanca cacereña, traída por los españoles al continente americano, y razas traídas por colonizadores en la década de 1820. El número de ejemplares de este ganado aumentó en los años de 1870, ocupando la región de las Grandes Llanuras, a consecuencia de grandes matanzas de bisontes y asentamiento de colonos por las praderas. Es en esta época, de hecho, es cuando surge la figura del vaquero o cowboy, quienes eran encargados del cuidado y transporte al matadero. En la década de 1850, estos animales habían desarrollado inmunidad a la fiebre de Texas, una enfermedad bovina mortal, pero lamentablemente sí la podían transmitir, de manera que contagiaban a otros bovinos, por lo que, en Missouri y Kansas la raza fue prohibida. Luego, con la aparición del alambre de púa y cercamiento de los terrenos, la raza fue perdiendo popularidad hasta casi desaparecer hacia la década de 1920. Una pequeña manada sobrevivió, en Oklahoma, por iniciativa del Servicio Forestal de los Estados Unidos. Posteriormente, algunos rancheros de Texas se interesaron por mantener la raza, debido a su valor histórico, y así comenzaron a criarla en su estado, y de allí proviene su nombre, Texas Longhorn. Características físicas: cuerpo medio, buena longitud, grosor moderado y barriles redondeados. Tamaño depende del entorno de desarrollo. Patas largas, rara vez exceso de piel. Su característica, más reconocible pero inusual, son sus largos cuernos, que pueden medir entre 120 y 180 centímetros. Además, tanto hembras como machos poseen cuernos. Los colores que predominan en esta raza son las combinaciones de rojo oscuro y blanco, aunque también pueden aparecer otras coloraciones. Cuerpo robusto y generalmente más pequeño que las razas de carne. Características funcionales: parto fácil. Las patas largas de esta raza la hacen apta para la conducción y que le sea fácil viajar largas distancias. Buena resistencia a enfermedades. Longevidad, alta fertilidad. Sobreviven y prosperan en pastos marginales, de baja calidad, donde otras razas pasan hambre. Precocidad sexual. Es muy útil para cruzas que buscan partos fáciles y menor incidencia de enfermedades, con mayor producción de carne.